Hallelujah, for a future. Tato talo mato fa fo ile be ina ya to to man nei vai no le tai au mato mo lo mo wana le nei loto o mai fo fia fa fo ile be ina ya to e isi ko la mi to no ma ye nei fa tai mato to ma ye mato wala au la u fio nei ya na le o la fio ye fa ya la u fio ni uma lava mato talo ia ufa mlianga no mato tu ia uma ia mato fria ia uma ia mato au o tu ufa mlianga o tu malia ia mato mana o le so mai anga le mai la ufio ona o Yesu amen. Patalo pa sofa man mau Yesu ke so tato wali ima tato faola. Venga te failangi. Ni ia le ia. Omi la tu le vai no le aso le oli tato mo le ma na le ai mai no le poka me masa le lau. No fale vale si ia. Aleluia. I te ni fa bene. Mo vai fo ise. Asiling ang malosi o wai tato iai ibai enga mawai tau maa patanga ia ai pape na fo i ona whasoa tu ai haleluia ia malau vai enga ia wale tu watu iai le tu wingo le fi au whale nganga le atua e tala to noai e mata me fie o le atua ia le li lewa te asuma lua, me te asuma tasi New Leo ua te aleitu lai tasi tonua Hawaii. Ia leo te afo aleitu lai asuma lua taimi whatasi Samoa matutuila. Ia Amerika. Ia leo ua whai tu lai badai politane i ole whai tono Amerika. A o iei sauninga ma. Aleluia. Atapua inga o lene yaso. Ia. Angare ia tu le tua ia te wao. Ia fo il fasifo il finalo le tua. Alleluia. Tali tu la i voi tono. Tali tu la i voi tono. Australia. Ia fa mo ia tu le tua ia te oi le tu aso. Na ta o batu i penga te fai langi. Neolo e fioi mai papa o ai talo fa me atu fa talo fa i tato. Atoni angeli chau. Malo soi fua. Ai lao mau i fa mianga le atua. Alleluia.
Praise God. Glory, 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 glory. Ia, tui no anga ia tu tatou. Anga ia tatou fisili. Hallelujah. Ia pe amai au tatou kese lea e tau ia amale. Anga e meus tatou ainga ia lea ua. Se atu tatou pokalame. Hallelujah. Pona po sa pa yerita ala fatsinga autoro vou toro matou I samonei I matou e whapotonga po matou pulenga I samonei ne ratai I atua I ana whamilianga tai fo I atua I rona tapu au ino so I fuomreo au ana au ona ngata fo I lea o nai whanau I whatino ina au tato eri neiva I tau ua kesi mai ma ua sou mai le basa Ia ala ia tātou ila oa o le atua e ala I ngā whionga pa ia tātou te tango lima iai. Tātou te whalangalango iai. Tātou te popoto ai, tātou te manolosi ai. Tātou te loto te tele ai e leise mea tātou te le wha oa ina ma wha a. A o pena ina fo I tātou e le atua I tā lemi SS. Hallelujah. Ona oaso wha pene. Ia ngana lei mai le atua tang. Tau ina ia soso le mai le li. Hallelujah. A o tato ia I le sāwalinga alana whanau. Praise God. Ia le li. Ia o le tato fisili mua mua. O le tato fisili mua mua. Hallelujah. Hallelujah. Fete whaalonga I le ingoa. Fete whaalongo I le ingoa lea, Eurokuto. Talofa Helen sieni sanganga, talofa lava. Taimo le, talofa ia whaamunu le atu le atua. Fete whaalongo I le ingoa lea o Eurokuto. Hallelujah. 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 O fea e te whaalongoi I le ingoa o Eurokuto. O le alea mea tau o Eurokuto se matangi po se vasa. Ia po se atunuu, po se kontineta. O le iata tapuotala. O le iala talofa. O ai lea mea ta o Eurokuto, po se matangi, po se vasa, po se sami, po se maunga, ia po se kontineta, po se itumalo, Hallelujah, po se apostolo, ai lea mea ta o Eurokuto. Ia lea uatali mai ia le uatali mai le angelu tau. Hallelujah. O le matangi na fatia I le malanga le apostolo Paulo. Matalawatu I le sunga I le whaiaonga. Ia po le aonga le atua. Mai le laumua talofa o lale. Na whaitou lale talofa lava. Tātai mo le tāpenei no le tātou manuta eau. I ia le li. Ia manongi te lana noa I whaamanianga le atua. Ane manongi fo I le atali o le atua. Sa o lava tala tu spail manongi o ua atali. E muli mea tātou te whaia. Hallelujah. Ia I le. Hallelujah. E muli atu le manongi o le. Ia lana o mai tala tu spail manongi o lo ua atali. Iho. Ia le li whamanungia ma te le whamanungia ma whaunga le atua I lunga I lau sunga. Wa tāpenaina I lea taimi ma lea taimi. Hallelujah, o lea polo kalame, ma lea polo kalame. Patalo batu I lea wauna lea tua mai tutonu o. Hallelujah, o maleponi. Talofa maleponi le tuaso. Sumeya Brana Gray. Ia leli. Ia ile ana lei o lea tua. Ia ile pa ia lea tua.
tasi tatou tali le wanga mai o le matangi. Haleluia, le ufapea mai ia malofo paa o le matangi na whati ai wholaunga Paulo. Teine whatai talo i le teine mai wanga nui. Haleluia, ma tili e iana e toela i titi ma e teine talabou. Haleluia, i lo fia i le ali i whatai mortali. Ia o te le lopo e lau whawe desi, te le lopo e lau whawe desi. Ai nā pau ia o tangata manu ia ai ia pokalame na tamo lau mua wa tate fia ia i tamo lau mua tate mawailo ta siti seni me uma tate wha moe ia i tate arata alu tamo lau mua. Haleluia, ia le ngata e mawailo no fo mau e to e mawailo siti seni. Haleluia, ia to e tele eile apu ma tele eile pea ia au kilani. Tele ai se pea kalunga la ku au kilani ali ai maino. E mamao le ala uatali le tato ofisili. Uatali le tato ofisili o erokuto o le matangi lea na whati ai le wholaunga Paulo. Haleluia, a o anga i atu i Roma e tusa o lona bala a wina maona wha ambasinonga. Ia leli. Ia leli tali le sa o po le se, tali le sa o po le se. O Aitiope e le continenta o Afrika, o Aitiope e le continenta o Afrika. Sa o PC. Sa talawatu i lau sunga i le tamore Mount Fao o lau sunga le whaifi au. Haleluia, nanai fia ngenga vi i aleli maro ngā rue mo le aso nafi. Tali mai sao. E o sa ortalias tamale wa mai. O fea i ai Aitiope, ei Afrika, sa o PSC. Haleluia. Ia o le tatalo le tau whai atu, talo wha mangalo. Amene. Ia le whapia mai ia nanai sa o le lei. Ai whapia mai le angelu tau o Aitiope se so o mawhare wha. Ai kore tumu leo le Mount Fao o Aitiope le ingoa. Malo fau paa teine mai wanganui sa o. Hallelujah, praise God. Isi mele awal fai ma fai fua ele isi le nu olis. Hallelujah. Tolu tato tali mai foi ia lale na fatoa sa olelei mai sao. Nai sao. Haleluia, malo fopa sao. Ai maino. E mamao le ala. Praise God. Ua tali tato ofisili. Sa olelei. O Aitiope umaloa ai kupito. So atu male ai ngao Sudan. Uma Sudan so atu loa male ai o Aitiope. Haleluia. I tono Afrika. Malo. Na alu tangata malanga fasia i leala. Na alu talangata malanga tala alfea ngai no fou. Na alu tangata fasia i leala.
As faka oto fo inana fa Yesu. O fele nu na fasia ai le tangata lea. O fele nu na fasia ai tangata lea. Hallelujah. O le fata oto na si ima Yesu po le tala. Ia faawiwa. Ia ilo na taua malona ano o fea la. O fea le me tu ai le nuu lea o Yeriko na fasia ai tangata na alumalanga. Tawatu le salevi. Hallelujah. Alo ese. Tawatu le os taulanga. Alo ese. Natalo watu fa sole ya Lucas anerivi. Alo le soifua. Hallelujah. Yeleas. Oiro kuto na ele kusia na ruenga. Ia. Ratai mortani. Hallelujah. Praise God. Leo talimai Mike o Samaria. Leo talimai Mike o Samaria. O fele nu una fasia aile tangata alu malanga. O aile nu una fasia ai. Ya lefa pe mai ya Samaria mai sa napu mama nono tai. Ya maro Samaria. Mole sila fia o Samaria na tau iai. Na tau watu na sau tangata mai o si taulanga o tangata na o Yerusalema. O le faiwa le o si taulanga masalevi o Yerusalema e fai ei taulanga. Ai tau mai tangata le fasia i ele o Samaria. O Samaria le tangata na watu tau atu na peifo ele sau i tangata lea. Ai sau Samaria tau mai anga le lea o Samaria le o tato whaalongo. E le fe avea ia mea iuta ia ma Samaria. Ai tangata Samaria lea e. Ar tangata Samaria le la bea i. Ar tangata sari, ar tangata Yutaia e le la bea i. Ar lea e o mai tangata ia e le ia. Ele tau whaamatala. Ele o iai le alofa. Ele o ola a upenga o le taua. Ele o iai se whaatoa ma se asili ngā maros. O Samaria. Ele o Samaria. O Samaria na alwatu ai tangata na whaaolar tangata lea. Leo wa talimai o Yeriko. Mai ana nai. Ese se Samaria le to e fa manatu watu o Samaria langa o tari umai o wanga e mai o Samaria tari umana a o le nu male a ai le na fasia i tangata lea. Hallelujah. Le was i mai tali na nai o Yeriko. Ai mai inu e mamao lea. Ia. La tali tato ufsili, tali le ananai o Yeriko. O Yeriko le ana la bea ais tangata lea talo fae. Ia, partai fasoa le ia. Ia. Yo, watali le fsili o Yeriko. O Yeriko le ana fasia ai tangata. A o Samaria na sau wai le tangata
angalelei. Haleluia, po fea lama le mea te anu iai ai a o ina lua fea i male nganga pa ia o lea tua o se wha manu yanga tele ia te oe. Te ta'u atu e lea nganga le pa i e lea nganga pa ia le mea au na whai. Ni ia le li. Ia tu sa pe tari kopi a ne siri wapa. Le siri wapa hai. Awa le loto bale fua le patonu. Pasoa sao Yeriko ia. Sao le ia le tua. Se balongo mai ile fsili lea. Ele ma umaua mea ai le whanaua tangata ma uli. E lua ni tali le mana o e tali ai al mo mana onga. O ai whanaua tangata lea whai mai ai. Lea e whai mai ai le tala lea. A Yesu. Aua le ma umaua whanaua tangata. O ai tangata ia e tala noa i ai le fisiri lea. O ai whanaua tangata. Ia. Hallelujah. O ai whanaua tangata. Ropeta pele masina talofa. Lea wa tamai lea wa tamai tali mua. Ia. Mai angelu tau tamo le vai ngalu. A inga o Israel. Ele ma umaua mea ai le whanaua tangata ma uli. O ai whanaua tangata ia ta ua i laina lea. Aua le ma umaua i ai mea ai. Aua le ma umaua ma maile ia ta uli o le maile po le taifau. A o ai whanaua tangata. Aua le ma umatato whalo mo so i ai. Ele o se upu fato atala no atu nei. O ai e whatitau i ai le whaapunga le awa le maua mea ai e tangata. Awa le maua mea ai le whanaua tangata ma maile, ma uli a le whanaua tangata le momia. Anong tangata o kako, may lupa le atua. O e karanga Yesu mapapapine ko ile le Ia. Ya, o papine le skapine para tama pine luese. O ai la nga ye tangata, o ai la le tu ai nga le tangata le tu spa ia le mana o le whanaua tangata. Whanaua tangata, whanaua le o tali mai ka ai ngo Israel. Ano ika. Ia le o tali mai hana o le ai ngo uta. Aua e te maliu ese. Aua e te maliu ese i le nei tai ao malau polo kalame. A o taia i vai ainga ma mai tau mafutanga. Aua e te maliu ese le li ie. Yo. Ia leo whapea mai ia Brothers Gray. Tama mai male poni. O le matou nuu o Israel. Malafopa Israel. Lai whatalofa mai ia whatalofa fontinala wala kwele kaukaulang ka ngā mea. Ainga o lo utamai Israel. Ia whaftaina nai. Hallelujah. Malafopa Israel. Nanai Israelu. Mike Israelu. Ya.
oi o le fa pe mai na nai o le ai ngolo tamao Israel wa tali tato fsili e fata tau ya Israel awale mai maua me ai le fa na wa tangata atala no ai fa na wa tangata e tala no ya Israel a o ai e fata tau ai awale mai maua me ai tangata ma uli mata ifau ma maile o ai e fata tau ia uli ia lau tali mai hana o nu ese hatayana fasoale ya o le fafine sakanana o le fafine o nu ese fatai tali mai le angelu tau tangata o nu ese tau mo faina aua fuan ma ai fuan tali lesi mal talofa ropeta pele masina tele aina na kopi tamale o maiki ia nanai ia si mane talofa ile nei taya o fa tai mo le fa talofa ma fa manuanga amene o ai e fata tau i ai le upu haleluia o uli au le mai maua me ai e fana wa tangata ma uli tali mai na nai ma fine nu ese o mai fale la tai ma ia fale faia ia le fa pe o tino fine mai matangi mai sasae oi e ali mai ia le wauna mai male poni o le fine no ese mai le matangi mai sasae ia Amene. Malo fo paa o le fafine kanana no ese ia la sa o le lei ia fantua ia ropeta sista masina kopia e pe ole fatonu ai awale iloa ia leu fapia mai ole fafine onu ese mai sanapu ia sanapu masale aula ua tali le tatou fisili atalan suafa o Iesu e tasi le suafa o lo angai atua i tatou pese Whātai le tua, haleluia, ua abea i tātou matang ele o toe tangata ese i tātou, au whai tātou matangata o le mālo le atua, e ufa ina sa whai ate i tātou le whaata oto e le mai maua mea ai o le upu le atua, ma le anganga pa ia ma mea uma o le mālo le langi mo i tātou, ia e whaatai a Iesu ilo na nganga pa ia na ia au maia mo i tātou, e lui ai tātou mo tātou ba ai mamao ina ia o tātou iai manuia ia le ua tātou iai le manuia o le tua whamoe moe
Tātou te iai masau whangai I langi ma le ola e whaababau. O whaatali mai le pulu banga o le whianainga o Iesu Keriso. O reisia tātou fsili. O ai se nuku o kalatia e te tau iloa. O ai se nuku o le nuku leo kalatia po le tala I le kalesia I kalatia e te le nuku lai e ngā o iai Paulo. Ai se I tangonga e tau mai se nuku e tasi o e iloa o kalatia. Ta'u ya lau nu'u wa utau atu e sao, wa utau atu e se. Ta'u e ta'u mai se nu'u o kalatia. Ina walatu le malanga a Paulo, le uruai malanga a Paulo. O nu'u ia na mua ta'amilo ai Paulo o nu'u o kalatia. E tau leo ta'ua ta'itasi mai la e Paulo ala e ta'u mai kalatia. O sau atoa I le ingoa o kalatia. Wa I se nu'u o kalatia e te silafia. Le suafa Iesu la tātou pese o lo angai mai. O lo afio I le langi. Ua whetalai mai ia te tātou. Ia na te whailoa I tātou. I luma o lo tātou tama. Tau ta'u suafa o leli. Kalatia. Tau atu le suafa o leli I soskan. Aleluia. Aleluia. Glory be to God. Ia le wata umai e Mike Antioka. Ana ia kopo talofa lava. Tasi le nuu Antioka sa o lelei. Ese Antioka I Suria e iei foi Antioka I Galatia sa o lelei. Le foi na mau atu ai e Paulo le tamaititi le o Timoteo. O nuu umana na ngai atu ai Paulo. Iconio vatai sa o lelei lua lea copia stama lea sa o lelei vatai. Mai foi ali o e copia ali ile. Mai e copia le angelu tau ali ale sa o lelei ia. Vatai ana ia kopo mole fatasi mai. Ia leli. Sao Iconio, sao Antioka. Oh, fatai, suafa o leli o Iesu. Yes, amen. Ia leo ato e tali mai fotolu tali ale. Ale angelu tau sao umatali teipe malusa. Aleluia. Sao ala la tau fatali stali estama fale. Alo gala ai fa ala aile. Ala tau samil fa. Lea o sau fa Antioka. Lopeta pele masina o taso, manaya. Sai lopeta pele masina sa o taso. Antioka sa ortali escamalea. Tanai. Amene. Suafo Yesu e ileola. Le suafa Yesu e sili suafa umalaba. Le suafa aulelei malemata mofio Yesu Keriso.
lao te kaia makolose isinu ia onu una o Efeso. Onu una o Asia iti, o le mena ta o Asia iti, o le mena luna o Asia. Asia ai pe o nuna o Efeso e la bea Efeso ia le ia faaftai ai malo e se le manaia. Hallelujah. Ia ia foi sau telefone tango e faongama. Hallelujah. Ua tali tato fisili o teipe Iconio Lusa Antioka ia lele la amaltamalo masiva o fia o tsao natali ia malo bi ia lele desei le mana ia glory, glory, glory. O leisi a tato fisili. Hallelujah. O le nuku na whaatau e Abrahamo. Hallelujah. E tanu ai lona to'olua. O le nuku o se kema. O se kema le nuku na whaatau e Abrahamo e tanu ai lona to'olua. Sa o pese. Hallelujah. O se kema o le ai len whaatau e Abrahamo e tanu ai lona to'alua sa o pese. Ia sa o le lei mai ana nai. Ia. Hallelujah. Mana ia fo il fasoa sto ino fasoa sane rivi. Ia malo ia kalatia ia onu una o kalatia e ia i tutonu a ia le talanoa tuai. Ia a fai ia sa oi a talana onu una la bea ia kalatia. Hallelujah. E ai Iconio, e ai Teipe, e ai Lusa. Hallelujah. Ia manu na praise God pe o ta watu. Ia ole ali. Hallelujah. E ta watu ale mena ta o Efeso manu umalai e ta o Asia iti. E ta umai ai makalatia. Janga o le ta o teki nei ona taimi. Ia tai. Hallelujah. O se kema o le nuu lea na whaatau. O le nuu lea na whaatau. E apero amo e tanu wairo na to'olua. Tasi tatou tali le uanga i mai. Sa o le lei mai ana nai fia ngainga. Tamo le Mount Fao. Ia. Yo. Amene.
O se kema o le ai lea na whaatau e apero amo e tanu wailona to alua. Kasi tatou tali le wanga i mai. Ka o le sunga i ana nai sa o pese. Yo! Whaatai pese le mana. Ia oka. Whaatai i le atua. Tali mai ke se. Tali mai ia le angelu tau e se. Roberta pele masina esse toe awina muni atu le tatu fisili o se kema o le ai lea na whatau e apero amo e tanu ai lona to alua sara sa o pese Puana we sasamaleta ya ule pamota mata wale masola polalea watali tato sili ese se ole nuu satanu ai ole ana i makapelu alu mea tau ole fanua ole au kiriata apa e o mai teiminei wata ua lea ele o heperona ole fanua nan fatau e apero amo me foi le pele ai a tavita le ele le fau ufalu ai tavita e fai matupu Fa'au unga mua tavita o petele emma. Fa'au unga lona lua o mai tangata o Utah fa'au o i heperona. Fa'au unga lona tolu o mai Israelu atoa i tu ainga e se fulu malelua ua fa'au ulana au auna i heperona. Ele o se kema na mua i tau nuu iai ma o si tau langa ai apero amo fa'aftai. Hallelujah. O ai le atali i matua o Arona. O ai le atali i matua o Arona. O Yesu le matua. O ai le atali i matua o atali i matua o Arona yo Fulalea ele ma fulalea o Yesu ia lea ua whapea mai na Italia ua ngai mai
Haleluia, whaptai whasoa sanerivi. Sa o lei tali leo mawe atu tato tali o leana o makapelu I kanana. Ia tali mai ke tato usili leo waluato tato usili o ai le atali I matua. O ai le atali I matua. Haleluia o Arona. O ai atali I matutua o Arona lo winge ko lua a maua kasi mangaia. Mai na tapa. Brothers Gray. Oleh angin tau. Iya. Ropeta pele masina. Na tapu maabiu. Liu mai o fonga le ie sali mai le tangi atu wala au a e fio I lo malo Sofia ola tali mai na tapu aviu ele asalo itamaro faftai mai le angel tau maua pele avanoa tele pele avanoa haleluya tolu tato tali Pe fa pe mai o Jacopo Malevi ya faftai Sanrini o ai ya atali I matutua haleluya o Arona lo si ai sa lande wow mana I foi su nga tupe le tanga tasu nga o su e mana ia tanga mo fa ele ai mo I bota mai me fa ili e al mana io tanga mo nei pese sel mana io le au menga tanga to le nganga lo lato fatuai ia malato ia ese foi le fainga a ia io pe wale monga ato ai ia le sa unga na io ia so ia o tato o ai fatau winga o flonga le atu haleluya wa tali tato fsili o le tapa o na tapu ma aviu ma na tapu o atali ia o to ina hallelujah praise God o Arona ia ia leli ia o ile manu na tieti e ai tangata o ai le manu na tieti e ai tangata e tautala mai wala ia lo sawaya taita wala ia lo so na fue o taita ka vai a tieti a nei o to sasa fo taita e por faulaina oe e ola ai al nei a te sasa o ai le manu lea mo tautala mai
Ia. Leo watalimai le angelu tau ole asini al tamaloa mai le maunga o fao tamaloa falefa yol fai atu ali ese le launu sol ese il fatupu bedesio nei tangata asini al tamaloa falefa o tau tala mai le manu le sawa o tangata. Haleluya. Ua o maua le puna o le vaiola. Nanai asini. Ropeta asini. Ole. Akali uma kwa ile fia tambale mai falfali to ate ifa ina waso al falfata vale yo haleluya. Haleluya. Tutas tato tali anga ia tunor tato sili muli. Ya wa tali tato sili tali mai tinaya hana ole asini pa tai mortali. Ion malanga pala amon fatonu atu ele tua awe tearu. Toe watu whaarua tangata. Ai toe arua pala amo fisili le tasi le atua. Ai whamai le atua fisili muni mua awa e te aru. Ale fo toe aru toe fisili le atua. Tele tangata mai o te aru. Ea tulo le atua aru. Ai sia mai totonu ole nātali. Ua sila fia e le atua le wingo le tani. Ole fia fai tuke. Ia, praise God, fatai, o le toto Yesu o maroro ai, le ngolpesi, ua o maua le mana, le puna vai, le puna o le vaiola, o le toto Yesu gel. Ia, ua o ina alu, ka lofa, ile asili ele ngata ina tie, ua ai ele asili le angelu, tuma le pelu, o le atipi ai le ulu, ma tipi ai, haleluya pala amo fa palasi lo ilalo male asin tele ame na fautu atu ai le ainga ya te oe tele me fautu atu ai le kalesia tele me na fautu atu ai na itangata faina wenga ya te oe ia ia fa unga ila usila malau ai fa tai asini mai ya fasoa salerini. Ua tali le tato fisili ole asini. Tato tue fisili muli o fesenu o poasa. Ia fatai leo fabia mai ia na tamo le mount fao na fale fai mawai asini ele mawai le pa. Ia fea senu o poasa moli le ngang fatai le ainga o le fatuatua ia malvasenga o le nei ia vaso ia o le tato ia inunga o le tato polo kalame ia whaamari atu le atua au ia i tato sili muli o fea senu o poasa
Haleluya. Ai sa olelei na o fale fae mawai asini. Ai le mawai le pa, male vai ngalu. Te senu o poasa. Yo. Tato joe fisili o fea senu o poasa. Amene. O fea senu o poasa. Leo watali mai le angelu tau o petele ema. Tai molo faanga. Ya leli. Praise God. Oye tato tali mua petele ema. Joy nuan tato tali. Fasoa sanelini petele emma aftai mole nganga famalo male nganga aftai sa ili ia male sue lau tatalo male ana pongi. Haleluya. Ngata leo na tato yaile fionga le atua. Haleluya. Fisosoani yate itato wimea uma fo ila ile atua le viinga fa mnuina le suafa o le lii to etasi stato tali anga mai. Haleluya. Praise God, praise God. Ma lole tau pati, ma lole tau wasa. Ia le li. Le tau le tula lima. Awina atu lau polo kalame. Haleluya. Ole tau langa afi. Wa tali tato ofisili o petele ema. Fafta itele. Lea wa sunga yana nai. Petele ema le aipa ia. Faftai o petele ema. Haleluya. Ia lea na fana waipo le nuu leo le tamo poasa. O le uso poasa tolu tamalo ingo ya elimeleka. Ia tamalo fo ile elekana ma oi le tama elimeleka elekana. Ia lea na o maonto aluai malona to aluai I Moapi. Ia o le uso o te maloa mai petele ema te maloa na ia atoa. Haleluya. Ma le tama poasa na to e foi mai ruta manaomi. Ia on te ilea ua maua ai ia se whaamanuianga mole a inga lea.
ua to e mawhai ai ona to e maua e Naomi ia se whanau e tausi haleluia e sui ai mo sili atu na ilo le to lua sai ai a ua tasi ai afele pepe whanau mai o peta haleluia whanau mai Iese whanau mai tabita ole ai ngā tupu e tau i le ngafo Iesu Kerisu ia lo pete pele masina ma le tali pete le e ma whaaftai ia tātou whiloa i le taimi o le tā o le lima ona o Iesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen.